Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simak izin memperkenalkan diri, nama Taruni Nindya Arifatul Maghfirah, notar 21022344. Simak izin mengerjakan tugas model visi untuk tugas besar UTS. Image dengan klik. So, pilih left hand traffic. Kita kunci background image. Atur skalanya, klik kanan, kemudian pilih set scale. Kita atur 9 meter. Selanjutnya kita akan membuat link pada Jalan Dr. Setiabudi. Lajur memiliki lebar 3 dan klik kanan, kita pilih generate opposite direction. Kita klik generate opposite 2. Kita beri nama Jalan Jenderal Sudirman. Jalan Jenderal Sudirman. Untuk bagian ini di agak ini mempunyai 1,95. Dan kita generate setting. Ruas jalan bagian selatan dengan nama Jalan Terus Cokroamnak dan lebar 5,45. Oke, kita lakukan generate opposite direction. Nah, setelah semua link terbentuk, maka kita lanjutkan membuat konektor untuk menuju setiap simpang. Kontrol, klik kanan, kemudian kita lurus. Ini lebih smooth, maka kita tambahkan pada tengah. Nah, kita bisa atur kita membuat link untuk ruas Jalan Jenderal Sudirman. Kita lajur sebelah kiri. Oke. Karena berada di lajur kanan.
Ini pada ruas jalan RA Kartini berada di lajur kiri. Kita pilih lane 1 ke kanan. Kita atur kesemutannya. Kemudian bercentang lensa lagi. Oke, menuju jalan. Langkah selanjutnya kita pergi ke Part 3D model. Motor baca. Yang masih satu. Kita tambahkan lagi. MC untuk data distribution, pilih 2D or 3D model, ganti nama MC, dan pada kolom sebelah kanan kita pilih kemudian kita klik base data, vehicle type, kita beri nama MC, ketik. Kami beri nama tapi ini sudah sesuai menjadi car semua, klik OK. LV. Nah, pada kategori kita ganti menjadi HGV, pada function and distribution HGV secara keseluruhan dan weight HGV dengan power 2. Dan kita pada di set speed kita memasukkan data kecepatan yang telah kita buat sebelumnya. Dan misalkan pada MC timur titik 7, sehingga kita dapat membuat 7 titik di sini karena 5 titik. Klik OK. Nah, untuk kolom X kita copy. Nah, pada kolom FX kita kurung memang. Nah, lakukan maka kita tambahkan dari timur banyak 7 X dan FX nya, kemudian pastikan pada kolom. Nah, kita tambahkan lagi data sebanyak 5 data, kita tambahkan titik. Nah, lakukan hal yang sama pada setiap klasifikasi kendaraan di setiap simpang pada simpang gerombolan tersebut. Kemudian langkah selanjutnya kita dapat klik base data, kemudian vehicle class, akan MC, kita pilih vehicle types menjadi MC, kita uncentang bagian car dan pilih MC LV. Kita juga uncentang bagian car dan pilih LV.
kemudian habis dan oke. Kemudian langkah selanjutnya yaitu kita dapat menambahkan vehicle route. Nah, pada vehicle route yang berjalan, kita contohkan untuk jalan Dr. Setiabudi, kita kontrol, klik kanan, kanan. Kita dapat menduplikat tiga karena kita mempunyai tiga tujuan. Type, kita pilih vehicle class, itu MC, dan HP. Nah, kita dapat melihat area flow. Nah, hasil perhitungan kita yang telah dapat itu dari data Setiabudi itu timur, di mana MC. Nah, ini kita dapat mengcopy kiri, lurus kanan, karena kita tadi sudah menyesuaikan rutenya kiri, lurus kanan, maka kita dapat mengcopy saja untuk MC. Kita kopikan di bagian data flow tersebut pada setiap kelas kendaraan. Kita kopikan pada bagian LV. Nah, lakukan. Kemudian langkah selanjutnya ini kita dapat add new vehicle input. Kita dapat memasukkan volume timur yaitu sebesar 2000 sini. Nah, setiap ruas-ruas yang itu bagian barat -996. Kita tambahkan ke input 7.787. Lakukan hal itu pada jalan. Langkah selanjutnya kita dapat take traffic, kemudian vehicle composition. Nah, pada vehicle composition kita dapat menambahkan nah, kemudian kita ini ubah menjadi MC kecepatan ruas timur dan mengetahui bahwa MC 0,46 tepat. Kita dapat mengcopy di kan klasifikasi kendaraan. Kita klik tambahkan MC. Nah, kita dapat melihat garis barat ya. Kita kopikan bagian LV. Sekitar 0,117. Ada kaki simpang bagian selatan dan bagian. Nah, pada selanjutnya itu pada vehicle composition kita dapat ke timur, kemudian kita atur sesuai MC. Di sini MC kita MC timur, LV kita pilih LV timur, dan HV kita ke timur. Lakukan hal yang sama pada tiap simpang. Misalkan barat, jadi MC barat, LV barat, dan HV barat yang sudah kita tadi buat. Karena selatan tidak mempunyai HV, maka cukup 2, dan utara menyesuaikan yaitu MC, LV, dan HV. Setelah semua kita memasukkan vehicle route, vehicle types, kita selanjutnya dapat mengatur signal control, kemudian klik F. Setelah kita memberikan nama simpang, kita pergi ke edit, ke memberi nama. Kita beri karena punya negara dengan pada default sequence, kita akan hal tersebut pada setiap ya. Ini untuk interqueen. Kita mengacik nama program 1.
di mana pada simpang kerupulan tersebut memiliki waktu siklus sebesar 250 detik. Kemudian kita dan waktu hijau untuk lengan selatan sebesar 43, waktu kuning 3. Lakukan pada lengan utara karena mempunyai 2 fase, maka kita sama. Nah, karena kita ini memiliki waktu merah 3, kita waktu amber time atau durasi kuning 3 tambah 4, 3, 46, tambah 3 menjadi 9, dan 3 untuk red amber ini sebesar 32. Hijau kita samakan. Nah, kemudian jangan lupa untuk klik, kemudian klik OK. Setelah signal kontrol kita atur, kemudian kita dapat meletakkan signal dengan kita klik kanan. Nah, kita pilih lengan selatan, klik OK. Juga pada lengan utara, dan klik OK. Lalu barat, maaf, lengan timur, klik OK. Kemudian kita atur pada barat. Kita sesuaikan, maka kita dapat mengatur, kita dapat memberi signal. Kita tambahkan di sini, kita dapat mengatur tinggi tiang. Kemudian kita langsung kita atur hasil ini untuk mendadak masih menghadap ke arah selatan. Ini menandakan selatan. Kita klik, kita atur lengan utara, depan juga, dan kemudian kita klik signal ahead menghadap ke barat. Nah, ini sudah, yaitu kita dapat mengatur ini maksud dari warna kuning di sini itu konflik. Nah, misalkan kita atur nah, kita dapat mengklik ini, yang artinya saat menuju ke selatan, maka dari kendaraan dari jalur hijau di ruas jalan timur. Nah, kita dapat mengatur saat kendaraan akan berbelok ke utara, didahulukan terlebih dahulu sehingga kendaraan dari arah barat akan menunggu. Nah, kendaraan dari arah mereka akan berbelok. Setelah signal head dan konflik area kita tentukan, langkah selanjutnya yaitu kita mengatur data collection, di mana kita klik data collection point, kemudian kita klik kanan pada ruas, klik kanan dan kontrol di sini. Nah, kemudian kita kopikan, kita beri nama lengan, kita beri nama timur masuk 1, dan ini nama timur masuk 2. Selanjutnya kita lakukan data collection ke lengan barat.
Sagat barat masuk 1, barat masuk 2. Kita juga mengatur di sini timur keluar 1 dan timur keluar 2. Kita juga tambahkan barat keluar 1, barat keluar 2. Kemudian setelah kita buat data collection point setiap simpang, utara keluar, utara masuk, utara keluar, selatan masuk, dan selatan keluar. Kemudian langkah selanjutnya kita pergi ke evaluation dan measurement definition dan data collection measurement. Nah, di sini kita klik add. Misalkan timur masuk, kita tambahkan timur masuk, timur masuk, timur keluar, kemudian barat masuk, barat keluar, utara masuk, utara keluar, selatan masuk, dan selatan keluar. Kemudian kita pilih data collection point, kita sesuaikan karena di sini timur masuk, maka kita centang tim masuk 1 dan tim masuk 2. Kemudian lakukan yang sama pada timur keluar. Maaf, ini timur keluar 1, timur keluar 2, barat masuk 1, barat masuk 2, barat keluar 1, barat keluar 2, utara masuk, kita centang 1, kemudian utara keluar juga kita centang 1, selatan masuk, dan selatan keluar. Nah, setelah kita menyesuaikan data collection point, kita pergi ke data collection, masuk ke evaluation, configuration. Nah, di sini kita dapat memilih jenis kendaraan. Sebenarnya bisa memilih semua, karena jika memilih semua itu terlalu banyak, maka kita pilih MC LVHV, di mana kita mencentang bagian data collection. Nah, kemudian kita pergi ke evaluation, di sublist, dan
kita pilih data collection result. Nah, maka semua jika kita running, maka data akan masuk ke sini. Jika running, kita gunakan quick mode agar proses running berjalan dengan cepat. Kita tunggu. Nah, ini adalah hasil dari data collection point. Data ini kita dapat save to file, kemudian kita kasih nama data collection result. Data collection result. Klik save. Nah, kemudian langkah selanjutnya kita dapat mengatur output simpang, evaluasi output simpang. Nah, untuk kinerja simpang atau output simpang kita dapat pilih node, kemudian kontrol, klik kanan, kita tarik, kita pilih bagian simpang, kita beri nama simpang grogolan, dan klik OK. Kita masuk ke evaluation, configuration, kemudian pada kolom di sini kita centang node, kemudian klik OK. Kita pilih more. Nah, kita dapat mensetting di mana start of delay ini 100 meter bikin, artinya kecepatan akan terbaca jika kurang dari 5 km dan akan berakhir jika 10 km. Klik OK, kemudian OK. Kemudian kita klik evaluation, result list, dan kita pilih node result. Nah, kita quick mode, kita running. Kita tunggu sampai proses running selesai. Nah, berikut adalah hasil dari evaluation kinerja output simpang. Kinerja simpang di sini dimana di sini ada data ada 13 data, dimana data ke-13 adalah kinerja simpang secara general dan data 1 sampai 12 adalah masing-masing, dimana pada nomor 1 ini simpang grogolan, artinya nama simpang, kemudian nomor 2 adalah asal simpang dari Jalan Dr. Setiabudi menuju Jenderal Sudirman, kemudian ini kolom asal simpang, dan ini tujuan. Kemudian jangan lupa untuk save file. Nah, not result app, klik save. Nah, di sini pada kolom kilian adalah panjang antrian dan kilian max adalah panjang antrian maksimal. Selanjutnya yaitu kita untuk membuat evaluasi kinerja jaringan. Kita pergi ke evaluation, configuration, kita pilih, kita centang pada vehicle network performance, karena pada evaluasi sebelumnya kita sudah mencentang vehicle network performance, maka tadi sudah ke running. Klik OK.
Kemudian kita evaluation, result list, dan network performance vehicle. Kita quick mode dan running. Kemudian oke. Nah, ini adalah hasil dari evaluasi kinerja jaringan. Mengunci atau attribute selection, kita dapat mengurangi atau menambahkan. Nah, kita cukup delay average all, kita kurangkan. Average all. Jadi hasilnya tidak akan terlalu banyak data ya. Dan klik OK. Nah, di sini maka akan menampilkan delay average all karena kita tadi sudah mengurangi di attribute selection. Jangan lupa untuk save to file. Kita beri nama Vehicle Network Performance Evaluation Result. Kemudian save. Demikian penjelasan dari saya, UTS Visim kelas MTC 316. Kurang lebihnya mohon maaf apabila ada sesuatu yang kurang jelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.